sawl un, ni'n gwybod. A wedyn, just rhoi taflen gwybodaeth yr eglwys a gofyn os oedd rhywbeth byddwn ni'n hoffi ni weddio amdano. Y gobeith yw byddwn ni'n dod o gwmpas eto yn fuan. A y syndod oedd mor groesawgar oedden nhw. A byddwn ni'n siarad efo ambell un, ydych chi'n ystyried, chi'n meddwl am Dduw weithiau, wel, weithiau rhywun arall ydw fi yn meddwl, mor agored oedden nhw, a Emyr yn dweud rhyw bythefnos yn ôl, weithiau ni'n cael y syniad yma fod bobl ddim eisiau trafod yr Efengyl. Wel, gadewch ni brofi hynny, a falle cael ni'n profi'n anghywir yna beth oedd Emyr yn dweud. Mae bobl am glywed, oedd un wraig mewn un o siopau wedi colli ffrind yn ddiweddar, a lot o gwestiynau yn ei ffen. A beth yw tragwyddoldeb? Oes tragwyddoldeb? Felly gafon ni'r gyfle dilyn gyda'r Americanwyr i jyst fynd o gwmpas y siopau, cyflwyno'n hunain a sgwrsio. Yr anogaeth personol i fi oedd, wel ie, mae eisiau gwneud hwn eto. A mae eisiau chwilio i fi yn personol, i chwilio am gyfle yn ystod yr wythnos, efo bobl drws nesaf. Jyst gofyn iddyn nhw. Siwmai, chi'n cadw'n iawn? Nathach chi rhywbeth ddoi fi o'n i'n y capel ddoi, bod chi'n chwilio am ddrws i agor i rannu'r Efengyl. Felly ar anogaeth yna i ni fel aelodau. Gadewch ni weddio. Arglwydd ein Duw, ni yn diolch i ti bod gyda ni newyddion da i'w rannu. Ac yn gweddio arglwydd yn wir y byddwn ni yn cael cyfleon fel eglwys, fel unigolion i rannu y newyddion da yma i bobl sydd ar hyn o bryd mewn angen. Ac o arglwydd yr o fwy o faich yn ein calonnau ni dros y rhai sydd eto ar goll. O arglwydd ni'n gweddio bydd ein cariad ni tuag at y rhai sydd heb Grist yn cynyddu ac y bydd ein cariad ni at Grist yn cynyddu fel y byddwn ni'n cael ein anodd peidio sôn amdano fe wrth eraill. Gyn ni'n cyflwyno'r oedfa yma nawr i ti yn gweddio arglwydd os oes yna rhywun fan hyn eto ddim yn dydnabod i ac yn gwynebu dy gyfiawn lyd di o arglwydd a wneud i siarad ar unigolion hynny yn yr oedfa yma os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio am bresenoldeb Duw yr Ysbryd Glân fel y bydd Duw y Mab yn cael ei ogoneddu ac fel y bydd ei di o dad yn cael y clod i gyd. Clewn ni nawr trwy ha wrtho ni am bod ni'n gofyn y cyfan yn heiddiant ac ergogoniant Iesu Grist yn gwaredwr. Amen. Hyn yma, fi eisiau ni ailgydio mewn thema, ni wedi bod yn ystyried ar nos Sul. Y thema yma o'r ryfel ysbrydol, spiritual war. Ac os ydych chi'n ymuno ni croeso, just syniad o le ni wedi cyrraedd ar y gyfres yma, mor belled ni wedi cael yn cyflwyno i'r ffaith bod yna ryfel yn mynd ymlaen. Ryfel rhwng Duw, a rai sy'n ei ddilyn a y diafol a'i ddilynwyr a ni wedi gweld bod ni gyd yn rhan o'r ryfel yma, yn rhan o'r brwydro. Os ni'n ymwybodol o hynny a'i peidio, ni methu help y peth. Ond, trwy ffydd yng Nghrist, ni'n gallu dianc o afael y tywyllwch a symud a newid ochr i fod ar ochr yr arglwydd Iesu. A nawr, fel Cristnogion, rydyn ni yn dilyn ein capten ni, yr arglwydd Iesu, yr un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhannu. Nawr, heno ac wythnos nesaf, ni'n mynd i fod yn meddwl chydig bach am pwy sy'n ymladd gyda ni. Ac ni'n mynd i ddechrau heno'n meddwl am ein cyd-filwyr ni, sef Cristnogion eraill. Mae'r Beibl yn disgrifio'r eglwys mewn lot o ffyrdd gwahanol. Mae'r eglwys yn cael ei disgrifio fel teml, fel adeilad ysbrydol, fel corff yn glynu wrth ei gilydd, fel priodferch a pob math o ddelweddau eraill. Ond un darlun, sy'n ymddangos mewn lot o lefydd mewn gwahanol ffyrdd, yw bod yr eglwys fel byddin. Mae pob Cristion yn filwr. A felly ni, os ych chi'n Gristion heno, ni yn gyd filwyr. Yn ymladd y frwydr yma, ochr yn ochr gyda'n gilydd.
A falle bod hwn yn ddelwedd neu'n ddarlun, ni ddim di meddwl am llawer, ni'n dieddol o fod yn heddychwyr yn di ni, a felly ni ddim yn hoffi meddwl gormod am rhyfel a brwydro. Yr eithriad falle yw mae chi wrth gwrs byddin yr iachawdwriaeth, yr Salvation Army, yn defnyddio'r darluniau yna mewn ffordd grymus. Nawr, mae eisiau bod yn ofalus, fi wedi gweud hwn sawl gwaith. Mae eisiau atgoffa'n hyn, mae rhyfel ysbrydol yw hyn. Ni ddim yn ymladd yn erbyn pobl, ni'n ymladd yn erbyn yr un drwg. Mae Paul yn sôn am y peth yn ail Corinthiaid pennod 10 yn dydy. Ail Corinthiaid 10, adnod 3, gobeithio bydd ar y sgrin, oherwydd ein bod yn byw yn y cnawd, nid ar wastad y cnawd yr ydym yn milwrio. Hynny yw, ni ddim fod i'n mynd mas gyda arfau, gyda gynnau a cyllyll i ymladd dros ddiw, na. Nid arfau gwan y cnawd yw arfau ein milwriaeth ni, ond rhai nerthol Duw sy'n dymchwel cestyll. Felly rydym yn dymchwel dadleuon dynol, a phob ymhoniad balch sy'n ymgodi yn erbyn yr adnabyddiaeth o Dduw, ac yn cymryd pob meddwl yn garcharor i fod yn ifydd i Grist. Rydym yn barod i gosbi pob anufuddod unwaith y bydd eich ufuddod chwi yn gyflawn. Mae Paul yn dweud, nid brwydro llythrenol sydd yn ni fan hyn, ond brwydro dros yr arglwydd. Cyflwyno'r efengil i bobl, dadle dros yr arglwydd Iesu Grist. Wel, cyn bod ni'n mynd ymhellach, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Rhif 35 yng Nghrymawd 2. Mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Yn ninas y Duw byw, y brenin yw, llawenydd yr holl byd. Mawr yw yr arglwydd sy'n ein harwain ni i'r gad. O'r gelyn fe gawsom ni ryddhad, ymgrymwn ger ei fron. Na ni sefyll i ganu.
Syniad sydd â fi heno yw ein bod ni'n troi at 3 neu 4 darn o'r ysgrythyr. Adrannau ddigon byr sy'n sôn am Gristnogion fel milwyr. Mae'n darlleniad cyntaf ni'n dod o ail Timotheus, pennod 2 ac adnodau 1 i 4. Felly, ymnertha di fy mab, yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Cymer y geiriau a glywaist gennyf fi yng nghwmni tystion lawer a throsglwydda hwy i ofal pobl ffyddlon a fydd yn abl i hyfforddi eraill hefyd. Cymer dy gyfran o ddioddefaint fel milwr da i Grist Iesu. Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrafferthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gadfridog. Y peth cyntaf eisiau ni nodi heno yw hyn, mae milwyr yn dioddef gyda'i gilydd. Mae milwyr yn dioddef gyda'i gilydd. Mae Paul fan hyn yn ysgrifennu at ei ffrind, ei gydweithiwr, un oedd e'n mentor iddo fe, Timotheus, ac mae'n dechrau'r adran yma yn annog Timotheus i ymnerthu yng Nghrist. Pam? Pam fod angen nerth? Be sydd o flaen Timotheus? Be mae e'n mynd i'w wynebu? Wel, mae'n mynd i ddioddef. Mae Paul yn dweud fod byw i'r arglwydd Iesu Grist ac ymladd y frwydr ysbrydol yn mynd i gostio. Cymer dy gyfran o ddioddefaint fel milwr da i Grist Iesu. Mae'r syniad yna o cyfran, dy siar di. Hynny yw, os y ti'n Gristion, ti'n filwr. Os wyt ti'n filwr, ti'n ymladd mewn brwydr. Os wyt ti'n ymladd mewn brwydr, mae yna ddioddefaint yn mynd i ddod. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hyn fel Cristnogion. Dyw'r arglwydd ddim yn addo bywyd rhwydd. Un i na, mae'n dweud yn y byd fe gewch o'r thrynder, ond codwch eich calon rwy fi wedi gorfygu'r byd. Crist yw ein capten, ni wedi clywed am hynny'n barod. Fe yw'r un sydd wedi diodde mwyn ennill y fuddugoliaeth. Ond nawr, os i ni'n ei ddilyn gallwn ni ddisgwyl dioddef hefyd. Dwi'n ei roi'n dwylo lan heno a dweud mae ychydig iawn o brofiad sydd gen i o ryfel. A mae'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni yma hefyd. Mae'n profiad ni o ryfel yn dod o'r newyddion neu papur neu llyfrau hanes. Ond ni gyd yn gwybod bod hyn yn wir yn dyn ni. Mae ryfel yn costio. Yn ei hanfod, mae ryfel yn beth poenus. Os ych chi'n mynd i ryfel, chi'n gwynebu peryglon. Chi yn bosib yn mynd i gael eich anafu neu o bosib hyd yn oed cael eich lladd. Mae pob math o fygythiadau. Chi'n mynd i weld pethau erchyll. Chi'n mynd i brofi pethau erchyll. A mae'r Beibl yn dweud mae dyna sydd angen i ni ddisgwyl fel Cristnogion. Adnod 4. Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrafferthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gadfridog. Fel Cristnogion, ni ddim yn chwilio am bleserau'r byd mwyach. Na, ni'n barod i gael ein gwrthod, ni'n barod i gael ein herlyd, ni'n barod i aberthu mwyn dilyn Iesu ac mwyn ei blesio fe. Ond nag yw e'n wych i feddwl bod ni ddim yn gwynebu hyn ar ein pen ein hunan. Fel cyd
Filwyr, ni'n cael ein galw i gyd ddioddau. Mae'n ymadrodd yn Saesneg yn does, misery loves company. A fel arfer, mae'n beth negyddol nag yw, os mae ydych chi rhywun a maen nhw'n ddiflas a maen nhw jyst eisiau tynnu pawb arall i fod yn ddiflas gyda nhw. Nid dyna fi'n sôn am fan hyn, be fi'n golygu yw'r syniad yma, os dim os beth i ni'n gwynebu gyda'n gilydd. Gyda'r eraill. Os chi'n Gristion, chi beth ar ben eich hun. Wrth gwrs, yn y lle cyntaf, mae gennym ni'r gwaredwr. Yr un sydd gyda ni bob amser, fydd byth yn ein gadael ni. Yr arglwydd Iesu, yr un sy'n gallu cyd-ymdeimlo â ni ym mhob peth, ond mae gennym ni hefyd ar ben hynny frodyr a chwiorydd. I ni'n gallu troi atyn nhw. Mae'n ymadrodd arall yn does, never leave a man behind, a dyna fel ddylse'r eglwys fod. Mae'r eglwys i fod yn man lle mae yna bobl anghennus, pobl sydd wedi cael eu brifo, pobl sydd yn wan, yn dioddau gyda'i gilydd ac yn cario beichiau ei gilydd. Mae milwyr yn dioddau gyda'i gilydd. Ond nawn ni ganu emyn arall efo'n gilydd cyn mynd ymlaen. Rhif 2 yng Ngrymal 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau yn elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Nawn ni sefyll i ganu.
Gyntaf eisiau ni droi at Philippiaid penod 2. Philippiaid 2 ag yn mynd i ddarllen ar nodau 25 i 30. Rwyf yn credu hefyd y dylwn anfon Epaphroditus atwch. Brawd a chydweithiwr a chydfilwr i mi. A'ch cenad chwi i weini ar fy anghenraid i. Oherwydd y mae ef wedi bod yn hiraethu amdano holl, ac yn poeni am i chwi glywed iddo fod yn glaf. Yn wir, fe fi yn wael, hyd at farw bron, ond fe dystyriodd Duw wrtho. Ac nid wrtho ef yn unig, ond wrth ei finnau hefyd, rhag i mi gael gofid ar ben gofid. Rwyf felly'n fwy eiddgar i'w anfon, mwyn i chwi lawenhau eto o'i weld, ac i minnau fod yn llai fy ngofid. Derbyniwch ef felly yn yr arglwydd gyda phob llawenydd, ac anrhydeddwch rai o'i fath ef, oherwydd bu yn ymyl marw mwyn gwaith Crist, pan fentrodd ei fywyd i gyflawni drosodd y gwasanaeth na allech chwi mwy gyflawni. Yr ail beth eisiau ni weld heno yw hyn, mae milwyr yn gwasanaethu gyda'i gilydd. Dioddef gyda'n gilydd, ond ni hefyd yn gwasanaethu gyda'n gilydd. Mae Paul fan hyn yn cyfeirio at filwr arall, neu cydfilwr arall, Epaphroditus. A mae rhywbeth hyfryd fyna, does? Os ni jyst yn stopio i feddwl chydig bach. Hynny, pwy sy'n sgwennu fan hyn? Wel, Paul, yr apostol. Yr un oedd Crist wedi ymddangos iddo a wedi rhoi awdurdod a chyfriffoldebau a breintiau aruthrol iddo fe. Ond sut mae Paul yn cyfeirio at Epaphroditus? Sut mae'n gweld Epaphroditus, yr gweithiwr ifanc yma? Wel, brawd a chydweithiwr a chydfilwr. Yn y bywyd Cristnogol, bydd gennym ni swyddogaethau gwahanol. Os allai fynd ar darlun falle bach yn bellach, yn y fyddin yma, bydd yna ranks gwahanol, a bydd yna divisions gwahanol, a chyfrifoldebau gwahanol. Ond ar ddiwedd y dydd, cydfilwyr ydyn ni, a felly ni'n gwasanaethu yn ein ffordd ein hun gyda'n gilydd. Sim amser i edrych yn fanwl ar yr adran yma, ond chi methu osgoi'r ffaith wrth i ni ddarllen fan hyn disgrifiad Paul o Epaphroditus, beth oedd yn nodweddu'r milwr yma? Oedd e'n gwasanaethu. Oedd e wedi cael ei anfon gan y Philippiaid i helpu Paul, oedd e'n barod i fynd. Ac rhywsut yn yr cyfnod yna, oedd wedi mynd yn sâl, oedd ei fywyd mewn perygl, ond beth oedd yn poeni Epaphroditus? Wel, oedd e'n poeni am y Philippiaid a sut bydden nhw'n teimlo wrth glywed bod wedi bod yn sâl. Hynny yw, oedd e wedi mentro ei fywyd, ni'n clywed yn adnod 30, i gyflawni dros Paul, y gwasanaeth oedd y Philippiaid methu ei gyflawni. Oedd e'n un oedd yn gwasanaethu. Wrth gwrs, oedd e'n dilyn esiampl ei feistr yr arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu a ddaeth i'r byd yma nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, a rhoi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Yr arglwydd Iesu oedd yn barod i dynnu ei ddillad a golchi traed ei ddisgyblion. Yr arglwydd Iesu, yr un sy'n heiddi pob mawl a chlod, ond oedd yn barod i adael ei ogoniant a rhoi ei fywyd dros ei bobl.
Ond os i ni'n ddilynwyr iddo fe, os i ni'n filwyr yn ei fyddin wel wrth gwrs felly mae eisiau ni fod yn rhai sydd yn gwasanaethu. Nawr, fi wedi cyfaddu'n barod, sa'n gwybod rhyw lawer am ryfel. Dydw i erioed i bod mewn ryfel daearol te, ond chi'n cael yr argraff yn di chi fod ymladd a brwydro yn rhywbeth anodd, yn rhywbeth cymleth. Ydych chi'n glywed pobl yn sôn weithiau am the war machine. Hynny yw y ffordd mae'r fyddin wedi gwneud lan o rannau gwahanol ac angen i'r holl darnau hynny cydweithio. Mae gennych chi'r milwyr ar y front line, wrth gwrs, ond yna mae gennych chi bobl sydd yn cyfarwyddo o'r cefn a mae gennych chi yr drones yma a'r scouts yma yn chwilio am wybodaeth ac yna mae gennych chi gymaint o bobl eraill sydd yn coginio bwyd ac yn darparu dillad ac yn sicrhau fod y supply lines mewn lle a heb unrhyw un o'r rhannau hynny. Mae'n berygl yn does. Does dim modd ryfelau'n effeithiol a heb fod pawb yn gwneud ei gwaith ac yn gwasanaethu fel maen nhw fod i, mae'r cwbl yn mynd i syrthio'n ddarnau. Oedd Epaphroditus yn filwr, ac felly oedd e'n barod i wasanaethu. Beth bynnag oedd y dasg, oedd yr arglwydd wedi rhoi o'i flanau, beth bynnag oedd y doniau oedd ganddo fe, oedd e'n mynd i'w defnyddio nhw mwyn yr arglwydd ac mwyn y fyddin. Chi'n cofio'r poster enwog yna, Your country needs you. A mae'r un peth yn wir fan hyn. Mae'r eglwys angen chi. Mae gennych chi gyfraniad i'w wneud, mae gennych chi rôl i'w chwarae yn y frwydr yma. A bydd yr fyddin yn diodde hebddo chi. Nawn ni ganu eto. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 36. O eglwys cod a gwisg dy arfogaeth di, gwrand o alwad Crist ein brenin. Nawn ni sefyll i ganu.
nesaf. Gyntaf, mae dyn ni Philemon, ac y ddwy adnod gyntaf. Llythyr Paul ar Philemon. Paul, carcharwr Crist Iesu, a Timotheus ein brawd, at Philemon, ein cydweithiwr annwyl, ac Apphia, ein chwaer, ac Archippus, ein cydfilwr, ac at yr eglwys sy'n ymgynnull yn dy di. Fi hefyd eisiau ni ddarllen Colosied pennod 4 ac adnod 17. Diwedd llythyr Paul at y Colosied, dwedwch wrth Archippus, gofala dy fod yn cyflawni'r gwasanaeth a ymddiriedodd yr arglwydd i ti. Mae milwyr yn dioddef gyda'i gilydd, mae milwyr yn gwasanaethu gyda'i gilydd, yn ola heno, mae milwyr yn gwthio ei gilydd ymlaen. Yn gwthio ei gilydd ymlaen. Ni ddim yn gwybod lot fawr am Timotheus. Ni'n gwybod llai fyth am Epaphroditus, a ni'n gwybod llai fyth am Archippus. Mae llawer yn meddwl falle fod e'n fab i Philemon ac Apphia. Mae'n bosib iawn bod e'n arweinydd yn yr eglwys yng Ngholosau. Be ni yn gwybod yw'r hyn ni wedi darllen efo'n gilydd heno. Mae Paul unwaith eto yn cyfeirio at y dyn ifanc yma fel cydfilwr. Ac yna, ar ddiwedd y llythyr i'r Colosied, yn rhoi'r gair personol yma. Iddo fe, mae'n dweud gofala dy fod yn cyflawni'r gwasanaeth a ymddiriedodd yr arglwydd i ti. A beth oedd y gwasanaeth oedd Archippus fod i gyflawni, ni ddim yn gwybod. Beth oedd bwriad Paul yn siarad yn bersonol gyda fe yn y llythyr yna? Efe ei anoge, achos bod e'n stryglan rhywsut, neu ei herio fe, achos bod e wedi bod yn esgeulus mewn rhyw ffordd? Ni ddim yn gwybod. Ond mewn ffordd, fi'n credu mae hyn yn dangos i ni agwedd arall o beth yw hi i fod yn gyd-filwyr. Mae milwyr yn gwthio ei gilydd ymlaen. Ni'n dioddef gyda'n gilydd pan mae pethau'n anodd. A ni'n gwasanaethu gyda'n gilydd bob dydd ym mha bynnag ffordd ni'n gallu. Ac yna, ni'n gwthio ein gilydd ymlaen. Ni'n annog y rai sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd. Ni'n herio y rhai sydd falle yn gwyro. Unwaith eto, fi'n cyffesu fy anwybodaeth o rhyfel a byddinoedd, ond fi'n tybio bod hwn yn agwedd mawr y mywyd byddin, bod yna lot fawr o weiddi ar eich gilydd. Wrth i, chi'n gweld yn chi mewn ffilms a pethau, mae byddin yn martio dy gilydd, a maen nhw yno, maen nhw'n aml yn canu neu'n adrodd rhywbeth i'w gilydd. Come on, cadwch gyda'n gilydd. Neu chi'n gweld nhw weithiau mynd trwy rhyw assault course ac yn hyfforddi am yr milwyr eraill yna'n gweiddi arno nhw. Come on, paid roi lan, dal ati. Neu falle chi'n gweld mewn rhyw ffilm bod milwr yn gwneud camgymeriad am beth yw'n nhw, staff sergeant neu beth bynnag yn gweiddi arno nhw. Come on! Ac yna wrth gwrs yn y frwydr ei hun. Pan maen nhw'n gwynebu'r gelyn. Os oes un yn syrthio nôl, mae pawb yn galw, cadw lan. Os oes un yn baglu, come on! Mae milwyr yn gwthio ei gilydd ymlaen. Ni'n gyd filwyr. Dyma'n braint ni ddim yn gorfod brwydro ar ein pen ein hun. Dwi ddim yn dual, un yn erbyn un. Na. A felly mae'n rhaid
gwthio'n gilydd ymlaen. Mae gennym ni gyfrifoldeb dros ein gilydd, a ni hefyd yn atebol un gilydd. Dyna rhan o beth yw hi fod yn aelod mewn eglwys. Chi'n dweud, wel, fi yn mynd i wylio dros do ti, a fi'n barod i ti i fy herio i. Ond wrth gwrs, rhaid gwneud hyn mewn cariad. Mi'n siŵr bod ni gyd i clywed y term yna, friendly fire. Friendly fire yw beth sy'n digwydd mewn brwydr lle mae milwyr un ochr yn anafu pobl sydd ar yr un ochr â nhw, ar ddamwain. Mae gormod o hynny yn digwydd yn does mewn eglwysi yn aml iawn. Na, mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd. Mae eisiau ni fod yn ddoeth ac yn sensitif gyda'n gilydd. Ac os un ni yn annog rhywun, neu os un ni yn cywiro rhywun, neu'n herio rhywun, mae'n rhaid i hynny cael ei wneud mewn ysbryd o gariad. Mae milwyr yn gwthio ei gilydd ymlaen. Fi eisiau chi, falle ddim reit nawr achos bych chi'n fynd o fe'n rhy awkward, fi'n gwybod, ond fi eisiau chi cyn diwedd yr oed yma i jyst edrych o'ch cwmpas chi. A mae pob un Cristion yn y stafell yma, a pob un Cristion drwy'r byd i gyd, ein ymwelwyr ni o America ac Cristnogion, byddwn ni byth yn cwrdd â nhw ym mhendra'r byd, i ni'n gyd filwyr. Mae'r frwydr yn un caled. Ni'n gwybod bod Cris wedi ennill y buddugoliaeth yn barod, ond mae'n dal i fod yn galed o ddydd i ddydd. Ond mae Duw wedi darparu cydfilwyr. Mae yna fyddin o'n cwmpas ni. Ni mor ffodus i gael Cristnogion eraill yn dioddau gyda ni, yn gwasanaethu gyda ni, yn gwthio ein gilydd ymlaen. Felly ffwrdd â ni i'r gad gyda'n gilydd. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y darlun yma o'r bywyd Cristnogol fel brwydr, ac o'r eglwys fel byddin, ac ohono ni fel milwyr a chydfilwyr un gilydd. Dad, mae'n y gymaint fwy falle yn y darlun yma na i ni wedi ystyried heno. Mae gennym ni gyfrifoldeb dros ein gilydd. I gario beichu ein gilydd, i amddiffyn ein gilydd, i weithio dros ein gilydd. Ac arglwydd ar y degau i annog a rybuddio a herio'n gilydd. Helpa ni felly. Ni'n gweddio y bydde di yn ein nerthu ni fel dy bobl di. Ni'n gweddio dros bob un ohono ni, beth bynnag yw'r doniau ti wedi roi i ni, a beth bynnag yw'r rôl rwy ti wedi roi i ni, beth bynnag yw'r gwasanaeth ti am i ni gyflawni, helpa ni. Helpa ni i beidio dal unrhyw beth yn ôl. Arglwydd cyrrydda ni os i ni wedi bod yn esgeulus mewn unrhyw ffordd. Dad, ni'n diolch i ti. Diolch o'r newydd am yr arglwydd Iesu. Fod wedi ennill y dydd yn barod. Diolch fod diwedd yr rhyfel yma yn sicr. Mae wedi ennill trwy'r groes a fel glywon ni bore yma, yr atgyfodiad. Yr arglwydd yn ein brwydro ni nawr o ddydd i ddydd. A wneud i'n helpu ni. Os gweli di fod yn dda ym mhob ffordd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Canwn ni emyn wrth i ni orffen. 333, dwi ddim yn emyn i ni'n canu'n aml, ond o'n i'n meddwl bod fe'n addas heno
333. Rhagom filwyr Iesu. Awn i'r gad yn hi. Gwelwn groes ein prynwr. Hon yw'n cymorth cry. Ac ymlaen ni sefyll i ganu. Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac